Ko wai tēnei tangata? Ko wai tēnei tangata? He wahine ia. He wahine ia. I whānau mai ia i Ōtautahi. I whānau mai ia i Ōtautahi. I tipu ake ia i Ōtepoti. I tipu ake ia i Ōtepoti. E noho ana ia i Ōtautahi ināianei. E noho ana ia i Ōtautahi ināianei. He poto, he Māori, he Pākehā ia. He poto, he Māori, he Pākehā ia. He poto ōna makawe nā te mea, i kutikuti ia i tōna makawe i te tīmatatanga o te tau nei. He āhua parauri, he āhua mingimingi hoki. He poto ōna makawe nā te mea, i kutikuti ia i tōna makawe i te tīmatatanga o te tau nei. He āhua parauri, he āhua mingimingi hoki. He kahurangi ōna karu. He kahurangi ōna karu. Kāore āna tamariki, engari tokorua āna iramutu. Kāore āna tamariki, engari tokorua āna iramutu. Tokorua ōna tungāne. Tokorua ōna tungāne. Kotahi tōna taokete. Kotahi tōna taokete. He kaiako ia, engari he kaimahi ia ki Tātai Aho Rau i tēnei tau. He kaiako ia, engari he kaimahi ia ki Tātai Aho Rau i tēnei tau. He pai ki a ia te oma me te hikoi me te kai. He pai ki a ia te omo me te hikoi me te kai. Ētahi wā, ka haere ia ki te tai poutini, nā te mea ka noho ki reira ōna hoa. Ētahi wā, ka haere ia ki te tai poutini, nā te mea ka noho ki reira ōna hoa. Kotahi te ngeru tāna, Ko Dougal te ingoa. Kotahi te ngeru tāna, ko Dougal te ingoa. Ko wai tēnei tangata? Ko wai tēnei tangata?